Sut ni'n gallu arbed egni a ynni tra bod ni yn coginio. Beth am yr gegin a yn gyffredinol? Alison Huw, Chris Atsen ni. Diolch yn fawr. Ti llwyth o bethau o dy flaen di, felly mae'n ddim yn hawl, mae'n bwysig ac mae'n ffyrdd ni'n gallu defnyddio llai egni, llai o garbon, jyst wrth beth i'n gwneud yn gyffredinol ac yn arferol yn y gegin. Wel, ia, un peth wedi cael tipyn o sylw'n ddiweddar yn gorddibynniaeth ni ar blastigau, enwedig y plastigau un tro, neu plastigau un defnydd. A mae yna gymaint o bethau bach gallwn ni wneud yn y gegin mwyn ceisio osgoi defnyddio plastig yn ormodol. Nawr, pan ni'n mynd i siopa, na un o'r llefydd cynta gallwn ni gychwyn. Nawr, os ydych chi'n siopa mewn siopa bach traddodiadol, maen defnyddio llai o blastig yn gyffredinol, ond mae'r archfarchnad yn wahanol. Felly, pan ydych chi'n mynd i siopa'n lleol, ydwchwch mas gynta am siopa bach, mwyn chi'n cefnogi nhw a prynu pethau sy'n rhydd. Ond pan ydych chi'n mynd i'r archfarchnad, gnewch yr un peth. Ydwchwch ar bethau sydd ddim yn cael ei gorbau cynni. Ie, achos yn aml iawn, a dyma sy'n rhyfedd, mae'n opsiwn o enghraifft moron mewn bag o blastig, neu moron rhydd. Ond aml iawn, mae'r moron sy'n mewn bag o blastig yn rhatach am pa bynnag sy'n rwystredig. Wel, mae'n haws rhyw ffordd bod chi jyst yn cydio yn rhywbeth heb feddwl amdano fe. Pan chi'n gorfod mynd â pethau unigol, mae'n aml yn cymryd mwy o amser. Felly mae'n ffordd i ni falle dechrau'r arfer newydd bod ni'n prynu pethau yn rhydd. Ac yn aml iawn, mae yna fagiau plastig yn gorchuddio bwydydd, ond bod y plastigau, dim plastig i nhw, ond bod nhw'n gwneud o ddefnyddiau llysieuol. Felly, drychwch mas a darllenwch y labeli. Os nag chi'n gallu prynu pethau sydd yn rhydd, neu yn y plastig yma, drychwch mas am bethau sydd yn gallu ailgylchu. Felly, yna un ffordd arall o fynd ati. Storio, unwaith ni dod ar bwyd gytre? Wel ie, mae'n rhoi rhydd lapio pethau mewn cling ffilm, mae'n handi tu hwnt. Felly defnyddiwch y bagiau papur. Mae bagiau papur yn gallu cael ei ailgylchu, neu yn gallu cael ei rhoi ar y compos, maen nhw'n pydru'n rhwydd iawn. Neu chwiliwch am ddefnyddiau eraill. Nawr, ni wedi sôn yn y gorffennol am y defnyddio yma fel defnydd sydd wedi gorchuddio cwyr. Maen nhw'n gred, ond maen nhw'n yn ddrud pan ych chi yn eu prynu nhw am tro cyntaf. Ond unwaith ych chi fuddsoddi ydyn nhw, maen nhw'n fabulous a gallwch chi ddefnyddio lapio brechdannau, pob math o bethau. Mae hwn wedi bod dyfu ers sawl blwyddyn. Ni wedi gweld sawl tro, dy ti? Chi wedi. Nawr, mae'n dechrau cyrraedd diwedd i os, felly bydd rhaid i ddisoddi mewn rhagor cyn hir, ond mae yn rhywbeth allwch chi ystyried. Sefyd mlaen i wedi bethau fel ffoil. Nawr, os ych chi yn defnyddio ffoil i lapio pethau, gred, ond tiwch ail ddefnyddio'r ffoil. Os ych chi'n lapio rhywbeth sydd ddim yn lib, neu ddim yn cynnwys cig, neu rhywbeth sy'n diferu. Ie, na i gweld, un o'r rhywbeth dwi wedi bod yn neud, ond sy'n gallu neud adrach. Dwi'n teddu, ti'n meddwl bod o fudur, dwi'n meddwl, ti'n meddwl defnyddio feto wedyn? Ie, ond os ych chi'n meddwl rhywbeth, sy'n lapio rhywbeth sych, ond pidwch a defnyddio ar ôl lapio cig yn amlwg. A chi yn gallu prynu ffoil sydd wedi ailgylchu hefyd. Chi hefyd, os chi'n lico'ch clingffilm, yn gallu prynu clingffilm sydd yn gallu cael ei rhoi i bydru hefyd. Ond unwaith eto mae hwnna'n ddrud. Mae yna bethau eraill gallwch chi ddefnyddio yn lle'r rhain. Pethau fel, os chi'n defnyddio, pan chi'n rhoi rhywbeth i bobi yn y ffwrn, chi'n rhoi ffoil arno fe, prynwch un o'r papurau yma sydd i gorchuddio a silicon. Hwna'n rhywbeth gallwch chi ddefnyddio dro ar ôl tro ar ôl tro. Mae hefyd yn mynd i'r peiriant golchi llestri sydd yn bwysig tu hwnt yn ti beth. Rhywbeth arall sydd ar y farchnad yw'r fel y pethau silicon yma sy'n gorchuddio pob math o wahanol siapiau o containers. Felly, chi'n prynu pecyn o'r rhain a mae'r rhain yn para am amser maith ac maen nhw'n yna addasu i bob math o bethau. Chi hefyd yn gallu rhoi rhain mewn yn ffwrn feicrodon. Chymod pan chi'n rhoi pethau mewn, chi ddim am mae'r bwyd i dasgu'n bob man. Hawdd unwaith eto i estyn am y clingffilm, rhowch rhain arno fe, neu defnyddiwch blad. Mae hwnna. Blad gyffredin yn neud y tro, dyw e? Cystal a dim, sy'n mynd i brynu dim byd yn ychwanegol. A'r un yn wir yn bethau, os chi'n mynd â bocsys cinio ar ysgol, neu i'r gweithle, a bod chi yn meddwl am falle newid nhw, tro nesaf, prynwch rhai gwydr. Fi'n gwybod bod nhw'n bach yn drymach, neu hyd yn oed os chi'n storio pethau yn y ffridge, edrych na rhoi nhw mewn pethau plastig, rhowch nhw'n pethau gwydr. Nawr, os ydych chi rhai'n barod, pidwch yn mynd trwy'ch droriau yn twlu popeth plastig, defnyddiwch nhw hyd diweddu oes gynta, a wedyn pan maen nhw yn mynd yn ddyran, rhowch nhw yn y bin wedyn. Reit. Oce, at y bwyd nawr ten sydd yn ei draf yn hen. At y bwydydd, ie. Wel, mae veganiaeth yn arfer sydd wedi tyfu'n aruthrol ac yn ffordd o ddiffyn yr amgylcheddfyd. Nawr, mae yna gymaint o bobl yn troi at y math yma o ffordd o fyw. Rhyw miliwn o bobl nawr yn byw ym Mhrydain a rhyw 1 yn bob 5
o bobl rhwng 18 a 24 yn mynd yn vegan. Felly mae ar gynnydd. Ond wrth bod pobl yn dod yn vegans, mae yna gynnydd wedi bod hefyd yn y bwydydd sy'n cael ei werthu yn yr archfarch yna. Mae'n siŵr bod chi wedi sylwi hyn. Mae yna dyfiant aruthrol yn y maes. Felly nawr chi'n gallu prynu popeth o pethau fel pizzas, i burgers, i selsig, iogurts, a pethau fel chocolate, a pob math o bethau fel yna i gael. Ond, hyd yn oed bod chi ddim moyn troi at y math yma o ffordd o fyw, falle bod yn syniad bod chi falle mynd am ddiwrnod bach heb gig, bod chi'n falle yn mwynhau bwydydd vegan ambell waith. Ie, a hefyd mwynhau bwyd lleol wedi dan hynny. Mae hynny mor bwysig bod ni'n cefnogi busnesau lleol. Mae'n ffermwyr ni yn gwarchod yn tir ni yn y pen draw hefyd. Felly, cefnogwch busnesau lleol a gymaint a gellwn ni, mae'n bwysig yn bod ni hefyd yn byta'n dymhorol. Hwna'n allweddol bwysig. A da ni'n nghofio lot y pethau'n cael ei fewnforio trwy'r flwyddyn neu bob dim yn... Ond unwaith eto, unwaith bod chi'n mwynhau pethau tymhorol, welwch chi bod nhw'n blasu gymaint neisach a maen nhw'n rhatach hefyd. Ac mae ôl troi carbon yn llai. Ydy, na mwyn am bwysig.